Amah a umte tungah a hoihna kilangsak a, a nak up mahmahte tungah kinaklatsak mahmah semsem hi. Amen. I up ciacia pha hi Pasian pen. Lelngela guai ken a thukpi a zong gen thei lo. I up ciacia pha. Nak up leng amah gol semsem, thuk up leng amah thuk semsem. A hat mahmah in um leng hat mahmah lel. Bang hang hiam cih leh amah pen ciangtan a om lo Pasian hi mawk in ah, a ciangtan pen i upna hi zaw hi ei guai. Na pi ciang na upna pen Pasian phacia nangmah i bawltawm hi mawk ahi ve. Pasian pen um ngeungau leng amah hoih ngeungau lel. Ka gen theih zel thu khat pen, tun Nashville a om ven Phaizate Michael maw, kei a din ka pute hin. Ka innkuanpih nu Manneu tawh kiho. E maw Manneu, ko UPC te doctrine pen ngam sagih hi ve e ci se. Bang ngam teng ei ta Pu Michael ci. Um ngam, zum ngam, dai ngam, thuak ngam, si ngam, bang teng a hiam aw ngam sagih pha se. Hai pakta mahmah veve hi nge guai. Pasian Jesu pen maw guai, um ngam leng aman sem ngam lel. A daipih ngam teng daisak het loin a lam toto zaw hi. A teikha khawng a theng ken kan teng pen teikha nei lo sak zaw thei hi. Ka teikha e bang e ci don se lo a, Jesu bek a mitsuan teng pen Jesu in lapto cih taka lamto mawk hi ei guai. Amen. Na khempeuh ah Jesu lamto to leng maw guai. Aman ei lam lamto, i zita zong lamto, i biakinn zong lamto, i pawlpi zong lamto hi lel. Hih biakinn sung ka tun ciangin Topa min nakpi takin phat hing. Ei gam ei lei lopi ah hih bang Pasian in hong piak mawk pen no lei hi loin Pasian lei ahih lam tel mahmah ing. Mortgage zong a khin nai lo tampi tak om kha ni. A hiang Pasian in hih biakinn hong pia mawk cih pen a leipa lei hi mawk in Topa na laptoh man uh hi. Amen. Tua ahih manin ah Johan a lian 12 a neu 31 sim dih ni guai. Lungdamna Johan hi ka gen, Lungdamna Johan. Tuni tua peuh gen ni maw? Lungdamna Johan a lian 12 a neu 31 le 32. Ka thulu pen tua peuh gen. Kha Siangtho hong sawl bangbang ciamnuih het loin ah hong paupau lel ding hi ngei, thulu cih a koici in zong gen tuan loin maw? Johan a lian 12 a neu 31. Manglai panin ah ei pau in hong sim ning. 32 dong sim ni. Lungdamna Johan a lian 12 a neu 31 pan a 32. Tu-in leitung thukhenna hun hong tung ta hi. Hih leitung a ukte kihemkhia ding a, kei, kei mahmah leitung panin hong kikhaitoh tak ciangin mi tampi tak ka kiangah ka kaikhawm ding hi. Leitung a uk kha gilote tungah Topa'n a lian a kangto khum thukhenna ni ngak se loin thu um mite gamtangin i upna lihcin khan bawlkhia in ah semkhia leng, leitungah zong tua thukhenna ni ngak loin aman thukhen in mawhna dan tawh degree change a hong kiasak thei hi. Amen. Corinthian Lai Siangtho sungah bang ci ta? Note huih lak a ukte khiatsuk theihna tha kong pia ci hi Topa kammal in maw? Huih lak a uk, huih lak mangpa, nuaisiah theihna, khenuai a totcilna, Topa na tua vangliatna a um mite tungah hong pia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih laitakah Topa Jesu in a gen pen Johan a lian 12 a neu 31na ah, tu-in thukhenna hun a hong tung ta a, leitung a uk mite a cih ciangin hih dawi gilo kau gilote hi maw? Thu kikhen ta a, amaute kihemkhia, kipaikhia ding, ki cast out in ah kihemkhia mang ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Dawi gilo, kau gilo, buaina, lungkham singimna, natna satna, zawnkhalna hong pia dawimangpa le a pawlte pen tuni-in a umte a dingin Jesu in thukhenna pia in ah, bang thukhenna degree thei ta? Ama min tawh tua kha gilo teng hencip a, thong sungah kum 7 thongdan ahi zongin, kum 3 thongdan ahi zongin, khantawn thongdan ahi zongin ah, khiat theihna vangliatna thu um mite tungah Topa in hong pia hi. Amen. Tua ama gal teng i hencip khit dikdek tak ciangin, ama lapto citakin lamto in, ama min bek phatphat in ah amah pahtawi pahtawi lehang, aman kha mangthang mi tampi tak kong kaihkhopsak ding ci lel hi. David Yonggi Cho in ah a gen ngei khat pen, ka pastor sepcil khawng, ka evangelist sepcil khawng ah kei zong Korea-te Billy Graham ut mawk in ah, crusade bawl ding, camp bawl ding a kicihna khempeuh ah aw aw he he ci-in suktai totai kei in nak gim pah mahmah. Lawhcinna ciang pen om, ahi zong ni khat Kha Siangtho in hong hopih in ah, Korea Billy Graham cih bang ken deih tuan keng, leitungah Billy Graham khat bek deih ing. Nang pen nang dinga kong deih hi, hong ci. Tua takteh, tua ahih leh Topa bang hih ding ka hiam cih ciangin, Mosi in a mi Israel 600,000 valte in nek ding sa duh-in hong nget laitakin, vamim tua mihing 600,000 valte in khamkhop ding, Mosi in khat khit khat vamim beng thapai le cik ciang beng khin zo dingin na um hiam hong ci. Topa, ken thei keng, beng khin zo ngei lo dingin um ing ka ci ci. Tua ahih manin tua vamimte a khamval khop ding uh a kaikhawm kei ka hih lam hong phawk in hong ci ci. Tua tak ciangin ah Yonggi Cho in zong tua panin ah tom gen leng, Kha Siangtho tawh kiho in kalsuan toto in, Topa sawlna bangin evangelist sem nawn loin, camp le crusade-te ah tam pai lo nawn loin ah, Pasian sawlna bangin Yoido Full Gospel phuan in ah, a biakinn sungah man Pasian phat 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 in ah, Pasian a lap tohtoh tak ciang, Jesu a lap tohtoh tak ciangin, Pasian in ah a pawlpi mi ding kha mangthang tampi tak paisak in, biakinn sungah gupkhiatna thu a gen tak ciang piangthak in, vantung a tung ding kha mangthang kimu tampi tak kibehlap in, leitung piankhiat zawh a Protestant pawlpi a lian penpen Korea Yonggi Cho tungtawnin Topa in phut hi. Amen. Vamim betin tang bet ding hi leh baih lo ding hi. Pasian in puak ahih manin mi a kipat cilin thum khawng bek tawh kipan napi, a 10,000, a 100,000, a teng a tengin pai in ah, teng giat ciang maw guai, tua bansiah na za uh hiam? Tawm lo hi ei, teng giat. Chin pi ne lu yi pen teng nga khawng bek pha hi a. Pawlpi za vala kikhen lai. Man peuhmah hi ei. Israel mi 600,000 valte gaih loh khop ding vamim pen Pasian in zan khat thu a huihpi nungsak in ah, huihpi mutsak lel in, a yat leimianna pan a puak in, a kimkot, a khem kimkot vuah, lei panpi khat le a langsangin sak, khang, suah, tum, kiu li ah vamim bekbek kiciang venvan ci ta zen ahi ve Lai Siangtho in maw. Mosi in khat khit khat vamim beng mawk le, no na neu lai un vamim khawng, vabak khawng na beng ngei uh hiam thei lo. Kei bang bawng ka hawl ciangin ah vamim peuh vabak peuh beng thei in, khat mat ding zong nitak khat a haksa mahmah hi. Mihing 600,000 val in nek khop ding pen zan khat thu in a beng siampa phat leng kitawldam zaw hi. Amen. Topa Jesu in bang ci? "When I am lifted up on the earth, I will draw all men unto me." Ken khumsa mahmah hi ngei guai, a neu 32 maw, den nai ci. Leitungah, ei pau in hong gen ning. Leitungah kei hong kilaptoh tak ciangin mite ken ka khephungah ka kaikhawm ding. Amen. Full Gospel i khantoh nadingin vamim tang bet bangah i bet sawm sangin, i Topa Jesu hiah lamto to in phatphat leng la, amah bengsak leng a ci nuam hi veng aw, guai sang thei hiam? Aman hong hawl lel leh e, Malaysia khawngah kong cian tam lai mahmah hi lo maw? No bel a chaw hi ta maw? Ue, nang bang kung chaw a suah zawh kha giat khawng a pha pan hi lo dia. Kung cian a dil a om hi ven, Malaysia a Kuala Lumpur a maw. Amau za le nuam ken cin. Ka cinopna hoih kei cih hi keng. A tupna uh a tangtung nai lo maw. Hong tangtung vanglak leh hih khawngah eite tawh Pasian a biakhawm ding tampi tak, hua laitakah Mangte pau le potential a piang thei lo ding Zomi zong tampi tak om hi. Zomi mit tawh i et ciang hi pan bek hi. Kawl mit tawh et leng Kawlmi zong tampi tak Topa in hong puak thei hi. Mang mit tawh en lai leng, Mangkangte gam hi ta ci-in, nang pau Mangte in nang thugen a za nuam lo ding sak in. Kha Siangtho in zang le maw guai. Sia Joen tawh khatvei ko thu kidong in ah Australia le England kiho in. Sia, ko Zomite in Kawlpau siam lopi a Pasian thu ka gen uh bang a ci a Kawlte zakna ah, bang a hia, a zak thadah huai lo dia ka kammal zat uh ka siam lo uh tawh ka cih uh leh. Mapi kala pi kala tawh na gen uh pen itna pa peuh leh na thong loh kawng de hong cihsan. Kha itna pa peuh leh Zomite Kawlpau zong Kawlte in Kha Siangtho in zang peuh leh zaknopsa in Topa in hup thei hi. Amen. Zangkong a Sia Sawm Lian pau hi lo vai a guai. Hua Khandi lama pai in a man deih taka lungdamna thu Kawlpau a gen ziahziah in a man tak cianga Kawl nupite in, a sia, Bama lu ne pio yan dawh tak ke pe ai a sia kawng den aw. Kawlpau a lawmin thangah taka a gen pen Kawl nupite in Kawlpau a a gensa lo. Ahi hanga bangci, Pasian in zang in ah a khuanungte mi tampi tak piangthak veve lel hi. Amen. Kha Siangtho hi peuh ve aw. Pau siam hi kei ve. D.L. Moody leitung bup kimkota Topa mizatpa American te hi in, Lai Siangtho sang ni khat sungah kah ngei lo pa. Laitan sangpi a nei zong hi lo. England a pai, England te i kisak theih dan na za kiukiu om ding hi ven. England te pen a kiluci sansak mahmah se hi in. American te bang pen i hi American, noisy Americans ci-in ah, gamlum American te a cihsan uh hi in a thusim vet hi lo. Tua zah donga kisa thei. England te kiangah Moody kici laitan gina nei lo, Lai Siangtho a sim ngei lo pa. Pasian in crusade bawl dia sawl. Lungdamna thu tangko in awng ziahziah. A man tak ciangah Mangkang papi khat in, Moody, na grammar man kei. Moody in, grammar in kha gum kei, Kha Siangtho bek hi ci. Ai na guai. Hong gen lai ning, hih pa tangthu tha ka ngah dan. A Moody pen laitan sang hi lo, Lai Siangtho sang kah ngei zong hi lo. Pasian in a pumzat. Leitungah koma pil pen ung a ci lai tiuteu Oxford University ten Pasian thu gen dia sam ngei zen i vua khan lai a. Pasian a lam toto, Pasian a phatphatte pen leitungah pil pente nangawnin a leitung pilna zahtak hi hiau loin ah a mai-ah kun uh hi. Amen. Kha Siangtho hi peuh lel ve aw guai. Jesu lam toto leng maw, hih Mangkangte khawng inn dimah hong kikhawm thei ding hi. Ei broken English tawh pau ta se leng, ei aw zaknop a sa hi loin Kha Siangtho aw zaknop a sa hong pai uh hi. Amen. Kha Siangtho in hong zat ding bek thupi hi. I mit zaisak ding, Zo mit bek haksak lo ding a ci nuam hi ngei. Kawl mit zong haksak ding, Mang mit zong haksak ding. Amen. Zingkhawng ciang English service zong Full Gospel in neih sawm ding. Ei Zomite Kawl Mangpau kisin nading service hi lo dingin, Mangpau bek a theite gupna thuzak nang service sak ding. Amen. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. K Kei lei panin hong kilaptoh tak ciangin mite ka khephungah ka kaikhawm ding Topan ci mawk ai ve. Full Gospel in Jesu phat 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 lel unla, vamimtang vet sawm masa lo zaw in. Mimal a gupkhiatna thugen hi lo ding a ci ka, hi lo ka hi, hong maisak un maw, hong telsiam kei un. Sorry, hong telsiam un, hong telkhial kei un. Khelhna khawng hoih takah a ngaite pen hong pakta mahmah in. Ka thugen ah a neng a tawng a ciamteh hi mawk uh teh. Hong telkhial kei un. Tauchine Wengele hi lo ding a ci hi lo ka hi. Tua na hih ma un Pasian phat unla, Jesu phat in ah amah pahtawi tawi, pahtawi tawi lel un. Tauchine Wengele sem ding a cih leh Topa in ah na pai nading hong gen ding hi. Emaw guai thu ngen in ah hi lehang Pasian in i genpih ding mi nangawn Kha Siangtho in hong hilh thei hi. Tua pa hopih in ci-in ah hong cihte hopih leng Topa in a lawnsa na hi in gupna ngah uh hi e. Sial hih pen bel. I sial em phei takte amau heh. A minsa pai thim. Kha Siangtho hong sawl loh hih nuam nawn het lo hi ngei guai ken. Kei maw, hong siang gen ning Pasian mai le mite mai-ah. 90 kum khawngin kham panin ah, kei 89 gamdang pan hong ciah ciang 90 kum a Full Gospel na kipan. Mate siama Zangkong ah 97 maw, sorry. 90 kum Zangkong ka pai khawng a, Sia Mung Tawngte, Sia Mah Nute, kuamah peuh thusiam in ah, kei a bangmah man lopi khat pen Sia Khual hong pai cin hun hong pia pahpai in ah 90 kum khawng a kipan. Kong siang gen. Ahi a praise and worship henan pen ken nuamsa lo ka hih ciang a, Magula na kikhawm in a nai en in ah, ka tun baih pian a leh a nuai a niangtui na hithiat in, a gamdaih pian takte tun hunpi kipan in cecin a hun zang dia kah a to kai ve. Kha sungah ka bual ma ka genna hi maw. A keu ve vatpi mah a thu ka gen phei pen a Full Gospel pen na nel lo mahmah ih tak ciang a Topan thupha pia veve lai hi. David Brainerd kici missionary sem khat, Africa ah. Amah kinakap zo lo mahmah ih tak ciang a, a kamphen ding khat zong mu loin, zukham a hoi dengdeng khat kamphen a a zat le mi tampi tak piangthak veve ci zen hi guai. Tua dan kai ve kei pen. A Full Gospel ten tua hun lai-in tun zong hi cin, Pasian na phatin na tuisuak lo mahmah ih tak ciang a, kei phatna le biakpiakna a uk nai lo pipi nangawn pulpit ka kahte tuisuak zen hi ve aw. Amen. Tua zom to suak un. America zong keng un. Tulsa a nak hih zaw lai un. Topa phat semsem un. Tunin ken Topa min tawh hong challenge ngam ing. Kei tua bangin a na keu mahmah khat pen ka vakvaihna, minam ka veiluatna ahi zongin a tuamtuam tawh ka hun tampi tak bei a, ahi zongin Topa in hong samin, hong hopih in, Kha Siangtho sungah hong kalsuansak ahih manin, tuni-in note sangsang zaw ing ci kei ning, thuk zaw ing la ci kei ning, dai zaw ing ci tuan kei ning, ei mun tek Topa in hong koih in cin. Ka lungdam hi. Kha Siangtho makaihna a telsiam dingin Kha Siangtho in hong hilh a, ama khekhap a zui dingin le a sawl a sem dingin Topa in a telsiamna hong guan ahih man tua pen ka lungdamna penpen hi. Kha Siangtho hong sawl teng sem leng ama sepsa a mu dinga teci dinga hong sawl hi lel in, lawhcin loh ci om lo hi. Note ka teci na hi ding uh hi a cih pen maw guai, en gupkhiatna thu khawng va gen vanvan dingin en kha mangthang a man ding hi lo. En a pulak si-in a man pen Kha Siangtho hi in. Tua pen Kha Siangtho i kha mangthang mat, mi a pianthaksak dan a mute pen teci kici ahi ve, a kitelna. Taya zung ah zong a hmuh dek khat om in, taya lu om in, hiah taya khan om in, gentehna in ah taya khan te pen tua bang tua bangin a mawh mah khial mah hi ci zongin, mawh lo khial lo hi ci zongin, thukhen mangten thu a khen tak ciangin, tua mawh ahih leh, ahih kei leh mawh lo ahih leh, a mawhna thu, a mawh lote a mawh lohna thu, kua teng tetti na hi uh hiam cin, tua tetti khante pen a muh dek hi zenzen lo hi. A muh a pianna thu teltakah a mute tetti kici hi. Ahi na, tu-in zong Kha Siangtho in na sepna teltakah a mu dingte hi uh teh hong ci lel ahi ve. Leimong dongin ka teci na hi ding uh hi a cih pen a kitelna. Tua ahih manin ei sep hi lo, Kha Siangtho i sep hi. Leimong dongin ka tecite na hi ding uh hi a ci pen, en kha mangthang a man tawm ding, a zong tawm ding hi loin, Kha Siangtho i mat, a mat lam le a na lamdang sep dan a mu dingte teci, mi thamphate hi lel hi ve, Topa mizatte maw. Tua pen bangcihte piang ding? Kei lei panin nong laptoh tak uh ciang, sang lap semsem leng aman mi tam kai semsem hi ei. Zandelh ding ci lo hi a masa in maw. Kha mangthang zandelh ding ci lo, vamim tang bet ding, zandelh ding ci loin, kei na Pasian hong lungkimsak photphot un, kei hong pahtawi un, kei hong lamto un, kei mahmah hong lamtoto, hong lamtoto lel un, hong phatphat lel un, ka lung hong kim peuh le hong piangpiang lel ding hi ci mawk ahi. Ko ZBCM-te Kawl ah ka din cil vua, gentheihna tampi tak kithuak in, ka lai-at pa un ah khuai-a khat phuak in ah, phamawh kei, Pasian a ci hong dam peuh leh cih la ka lak a. Tua tawh ko khitui luang nenalh geuh a kihehnem kai ve vua, ZBCM din cil a. Phamawh kei, Pasian a ci hong dam peuh leh ci se in ah. Hi ngei lel hi guai. I Topa lungkim peuhpeuh le maw, sum kisam maw bawi hong pia hi ei. Pai kisam maw lawm hong khiatsuk hi ei. Ni khoih deih maw hong silsak, hong tengsak hi ei, Topa hoih dan maw. Ka innkuanpih nu'n England ka om cil lam uh sum haksa luai tak cia, nasep va sem ning in ah nai 1 pong 7 pong 8 va thalawh ning. Himah ven mataw lawm, ni khat in ah nai 2 nai 3 va sem lecin i zi paina nuamtuam mahmah in cin. Ahi zongin tua pong 7 thalawh a nai 3 na va sep tangin ah nai 3 i na thu na na ngen lecin a zai zaw kha tam maw ka cih leh, tuni ciang dong aman tua bulphuh viuveu hi. Topa kiangah ko kiko zaw hi ung hei guai. Na mimal a ding hi taleh, i pawlpi a ding hi taleh maw, innkuan a ding hi taleh, sum thalawh lo ding hong ci lo ka hi. Nasep pen zong ding maw, thalawh mah ding. Ahi zongin Topa lungkimsak phot un, Topa phat phot un, Topa in ah na hoih hong guan hi ve aw. Nasep khawng zong a cia ban bekbek a sem dingin kingaihsun pah phot kei unla, Paunak Lai Siangtho sungah လူသည် စိတ်ထင်သည် အတိုင်း ဖြစ်၏. Na kimuh bangbanga piang hi teh ci mawk hi. Kim na kimuh bangbang a cih pen na upna bangbang na cihnopna hi ei, kamdangin zang leng maw. Nang upna bangbangin လူသည် စိတ်ထင်သည် အတိုင်း ဖြစ်၏. Mite in amau i ki-up bangin a piang hi cin. Jesu sungah nang a bang cia ki-up na hiam? Cia ban a tawm den kei dinga na ki-up leh cia ban mah tawh na khantul dinga na teek dong sem ding hi teh. A officer ding, a zasi dingin na ki-up leh ni khat ni teh Topan tangtungsak ding hi. Setyung khawngah a lo tamah a kul di dingah na kingaihsut leh bel kum 65 na phak dong awn kheukheu a sem ding hi lai ve. Kei ni khat ni teh hih setyungah a lo paisin, setyung paisin hi ding hiang. A manager hi ding, a lai-atpi hi ding, a sumsayan len hi ding cih လူသည် စိတ်ထင်သည် အတိုင်း ဖြစ်၏. Na ki-up a leh Topan tangtungsak ding hi mawk hi ei guai. Pawlpi a ding zong tua bangmah, mimal a ding zong tua bangmah. Tuhun a cian i uankhan lo dingin mailamah nang a bang a ci dingah Topan hong deih cih tua tawh kampau ding hi mawk ahi ve. Zan nitakin ah Hilton ah tawmcik khat gen ingin, kammal a thupi dan maw. I pau zui-a Topan na sem mawk hi ei. I pau zui-a aman a tipeuh suk hi ei. Tate khawng thumang lo na cih ciah le mang lo semsem ding. Tu laitakah thuman kei le zong mailamah thumang ding cih upna tawh i tate thumang hi, i tate a melhoih hi, i tate pil hi, i tate Topa zahtak hi, i tate Topan hong zatsak hi ci ci lecin Topan na cih bangin tangtung ta hen hi le lai ve. Ko vate zong, ka tate uh zong ko tu laitakin ah i deih bang lianah piang hi tuan nai lo hi maw. Mangte pau le a perfect cih, loliti masiawng cih khop a hoih hi zenzen lo hi ko tate zong. Ko Pasian kiangah a Pasian sungah en a hoih dinga mu in tate pen a thuman ni un zong thumang lungdam, a thuman loh ni un zong thumang ding hi ci upna tawh ko thumang a mu lel hi ung ei. Amen. I muhna, i upna zui-a Topan hong tipeuh suk pahpah hi lel hi. Nidang lai-in khangluite kiho leu, dahpakhuang nei leng buang ci. Dahpakhuang pen Jesu hi guai. Aina, Dahpa na thei uh hia? Khangnote in theih tuak pah kei uh teh. Thei lua maw? E, hoih e. Lai ong uh cei. Dahpa lo vaw thotho cinah khuang khat vei peng cileh a lawmpa lo vatsa teng tho maw? Dahpa lo vaw tuk cileh lopa teng tuk, a deih bangbanga piangsak thei cih hi ai om ci. Tuni ni dahpa khuang pen Jesu hi maw kei guai. Amen. Jesu kiangah ngen leng maw, hong piak pah om, hong piak pah lo om, hong piak lo om lo. Ei a dinga hoih zaw le ama minthan nadingah i nak leh, ahi zong i telkhial het loh ding khat, Jakob Lai Siangtho sungah no vi phattuam nading le no vi leitung nopsak nading ahih leh Topa in hong pia lo hi ci hi maw. No vi bangci ding hia? Enjoy mu ci, Kawlpau le Mangpau bang helh kha zen. Na enjoy nading lel uh maw? No vi pumpi nopsak nading lel ahih leh Topa in hong pia lo ding hi. Pasian minthan nading ahih leh hong pia ding. A kitelna guai. Tua hi ei ken nop maw? Tua ahih maninah Topa inah kei hong lamto photphot leucin mite ka kiangah kong paipih ding cih. Johan a lian 12, a neu 31 le 32. 31na, tu-in leitung thukhenna hun a hong tung zo hi. Korin Lai Siangtho sungah thu-um mite in tua huih lak mangte nuaikhiatsuk theihna vang le thuneihna a nei hi. Amen. Tua ahih manin innkuan sungah buaina hong piangsak thei kha gilo nasepna teng pen Jesu min tawh hencipa thukhenna a nei thei dingin Topa in eite power and authority, thuneihna le vangliatna hong pia hi. Amen. Tua i thuneihna le i vangliatna pen kha gilote hencip ziahziah dinga, amaute Jesu min tawh degree change inah kum i ut tan vei khat thongkhiat ding hi. Tua tak ciang Kha Siangtho suakta takin na sem thei hi. I thupha khaktante, kha mangthangte mit a tawsak dawi gilo kau gilote tunin Jesu in thuneihna hong piak maninah tua teng hen ding hanga siansuah inah Kha Siangtho tawh kidipin Topa na sem inah i pawlpi hong khangto dinga, i mimal khangto ding hanga, i innkuan in thupha ngah dinga, i tate hong cidam dinga, i tate hong thumang dinga, i nungak i tangvalte in Jesu hong pahtawi ding uh hi. Amen. Tu laitakah zuzu a lo tamate in ni khat ni ciangin a yashihte suak dingin Topa in thupha hong pia ding hi. Tu laitakah zawngah leiba a neite, Deuteronomy thuhilhkikna sungah bang ci ta? Ka thu limtakin na man uh leh mite a leitawi hi lo, mite leitawi a piate kong suaksak ding. Amen. Kilumlet ding ci maw kai ve Topa maw? A hoih lo teng. Topa kammal in bang ci, ka thu limtakin na man uh leh Egypt gam pana na puak na ken uh natna khempeuh zong ka damsak ding ci mawk hi. Egypt gam mawhna gam pana a puak uh Israelte puak natna teng a thu a man uh leh damsak ding. Ei zong mawhna thaman ah i dam lohna teng khempeuh pen a thu mang leng Topa in hong damsak ding. Halleluiah. Tang khat holim lai ni guai. Topa Jordan nam nih ka lungsim sungah om thei kiaukiau. Tunai-a Topa min tawh no va dingin a thak zong hi khol lo thei, zong na tunsa zong hi thei. Ahi zongin kei a dingin tunai-a Topa in hong hopih, hong telsak thu khat hong hawm nuam lai ing. Topa Jordan nam nih na na om in. Kei bang ni khat, hun a beisa hun saupi tak pen a nam khat pen bek tawh a zuanzuan hi. Tua nam khat pen bang hiam cih leh, ka lung a kham ciang, ka sin a gim ciang, Topa piangthak mawk ka hih tak cianga zon loh phamawh, koh loh phamawh, cihmawh cianga zon, cihmawh cianga koh, cihmawh cianga belh phei pen Topa Jordan nam khat hi. I cihmawh ciangin va bel phei leng maw, Topa in hong nak angpom lua hi ei guai. Pasian in hong pai ngei het lo. A tate hong it lua mahmah ahih manin na lungkham ni-in Topa bel in, Topa in hong pai ngei lo hi. Na lungkham laitak mah in a Topa zuan in, ko nupa maw, Buaina a nei lo hong sa kei un. Pasian nasemte le Pasian mite zong haksatna tampi tak kithuak hi. Ahi lo lo lungkhamna kithuak thei lua hi. Ang lungkhamna ka thuak uh ciangin ko thudang gen loin thu ngen phot dih ni. I Topa phat phot dih ni. Topa phat lehang inah i lungkhamna teng veng mawk hi ei. Halleluiah. Aman sul thanhan lel hi ei guai. Topa a hoih dan tampi tak ko nuntakna Topa hoihna teci pan ding a ban a banin Topa in hong mumusak. Gentehna in nungkum lamin hih lai zong khat, hih Tulsa zong khat vei ka gen ngei tawh kibang. Ka omna lui uh Scotland, Glasgow ah ka kikhin vua England, Oxford tua ka omna vua ka tun zawh kum 3 kum 4 khit takte council ten lai hong pia in, tua kum tua kha pan tua lai dong na om sung vua council tax na inn vua na om man uh na piak lo uh. Mangkang sum sterling pound 3000 le tua zah tua zah na bau hi. Sikna. Ni tua zah sungin nong piak kei uh leh thukhen zumah kong paipih ding uh hi, kong sam ding uh hi. Tona, hong sik, hong to phei lai. A pong 3000 lah a baih liai hi lo kinei. Tha la dah lung la kham. A lai ka mai vua pha, ka nupa vua ki-en. Thudang om kei, i Topa phat ni. Lungkhampi in halleluiah cih pak ding bel baih lo hi maw. A hiang kipan photphot un. Ci suk lel un. Halleluiah ci-in Topa i phat a kipan Kha Siangtho a lungdam ahih manin na kha hong lawng pah ciau ding hi. Tua pan zomto zomto ko ka nupa uh a Pasian phat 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 phat. A tawpna ka lengna khan vua a laikhak, tua council te laikhak pen ka laizang vua carpet tungah koih. Phat bek hi lo, kiom thei nawn lo a sawtte ka nupa vua kimkhutin lam. Hong mu leu cin hong um kei phial nute. Ko lam lel a mawk. I Topan phisian thei hi. I Topa dingin pong 3000 pen cihtak lo lo mahmah hi. Ei nupa dingin pen i loh zawh ngei loh ding khopin tam hi. A hiang hih bangin ah Topa dingin a haksa khat beek om lo hi. Bang hang, a lian 4 a neu 7 ah, thu haksa pen in zong na ma hong khaktan zo lo ding hi. Nang mualsang aw, Zerubbabel mai-ah bang hi lel na hiam? Na tui suak ding hi ci lo maw Topa kammal in, ahi nang. Ka nih vua ka nupa vua thu ngenin a cil a damtaka ngen tuate kisatsuah semsem, kisatsuah semsem in lamin diangin awngin a laikhak pen um cih tuak hi takte Kha Siangtho in a lungkim ciang daihsak hun khat hong nei in dai hi cia tawlngaina. Ka om vua coffee khawng ka nek uh leh telephone hong ging. Ka lawm luite uh tua khua pan hong pai. Hong hawh nung. Hong hawh vo, tuni man bilbel uh ngei, hong hawh. Bang lo teng peuh kigen, niangtui peuh ki-awm. Sun an zong ne nung ei cin, huan ni ei ne vo, Mangkangte nupa. Gen kizom a tua hong dong lai zang. Gen suk. Tuate a man, na lungkham kei vo cin. Ka inntekpa uh tanu hi in ah, tua ka inntekpa uh pen ka lengna nu uh pa i tak ciangah ka pa kong gen de, ko hong kikum phot hi. Phone man in ah a pa gen lian. A pa in ah, kei pen ka min patna hong sam ci leng Gin hong ci in ah, Gin le Man, phone na na pia pak uh ci, pia kiho. Hih pen no tavuan hi lo hi. Keiman tavuan la ding hing. Keiman zum a na gen ding hing. Lungkham kei un, i piak ding zong hi lo kha ding hi. I piak ding ahih leh a vekin ken ka pia ding hi. No tawh pia khat zong kisai lo hi hong ci ziau hi. Amen. Nai khat zong sawt kei ve aw guai. Tua dan ko va dingin maw Topan na lungkhamna a om nak leh ama kiangah ko peuh leng aman sut lah khat beek nei lo hi ei. Amen. Na mimal na bangkua haksatna uh a om leh kunkun kei un, na kunkun uh leh tua lian ahi ve Satan in ah. Letta lungchia ci a, a kawm lak pana hong lak pheina. Chiko hong lak pahpahna maw Satan in. Lungkhamna haksatna na nei uh leh Jesu sam pahpah un. Amen. Jesu sam pahpah un, amah om khongsak kei un, aman sem zo lua hi. Lungkhamna singimna ahi zongin piahtana a nei lo kuamah kiom lo kha ding hi. Na neih hunhun un Jesu sam un. Lungkham ciangin hong huh pahpah pa hi Late Lai Siangtho in a cih maw. A zekai lo ah hong huh pahpah pa Topa minthang ta hen. Tapidawte in kihtak ding om nawn lo hi ei guai, Jesu i neih khit nungsang. Saptheihna khuan i neih khit nungsang. Sam pahpah ding hi lel hi. I sap hak a le ei sawtvei kim ding hi lel. I sap baih le ei tawldam baih ding hi lel. I ko hak a le en thupha ngah hak ding hi lel. I ko baih le thupha ngah baih ding hi lel hi. Jesu ko in na mimal haksatna, na bangkua haksatna, na pawlpi haksatna, Jesu ko in ama dingin bangmah haksa khat beek om lo hi, hih lah khat beek nei lo hi. Lungkham ciangin Jesu zot dan dinmun khat hi. A nihna dinmun ka cih bel i zakzaksa Late 91 ah e, tang 14na ah, amah in ka min thei ahih manin mun sanna ah ka koih ding a, itna tawh kei hong beel ahih manin amah lamto in khansauna tawh ka lungkimsak ding hi. Amen. Topa belhna a kal nihna ka gen nop pen, i lungkham ciang bekin amah koh ding hi loin, lungkham het loh laitakin zong Topa zon cihtakin zong vo, hehpihna tawh. Hun awng zong la mai vo guai. Daitakin om hithiat un. Nang zong mihing, kei zong mihing hing. I kipat ding ciangin ngaihsut loh ding a tuamtuam kingaihsun kha thei hi. Hih na lungsim pen na lungtangin a uk kul hi. E, Topa hong huh o, hihte ka ngaihsut ding hi kei ci-in. Piahtana nei ciangin ah ko vunla, den a i gensa. Na neih loh laitakin zong Topa beel hithiat lecin, tua pen Topa lungkimna penpen hi ei guai. Abraham le David i thusim hi ei laizangah. Ei tampi takte pen i gensa dinmunah ki-om lai kha dingin ka lamen hi. Haksatna i neih ciangin Pasian belin aman hong huhin, hong honin, hong phisensakin i lungdamin teci pang. Hoih lo ve aw. Tua banah haksatna na neih loh, na lungkim le na lungdam laitakin a mai-ah daitakin na tuai zokin, na khuk didai zokin om hithiat inla, Topa hong ngai lua ing cih tawh panin. Kha Siangtho pen maw guai, Mangte pau le a living person kici in ah, mihing bang dan in, en na banga tuat kha in, mihing bang dan a hopihpih, hopihpih ding na na hi hi. Kha Siangtho hopih leng aman hong dawng thei mawk hi. Hopih leng hong kikholhpih thei mawk hi. Lawmta banga mi siangthote a na kikhawlkhawl uh na na hi mawk hi. Tua dinmun hi ei tuni a, kal khat Topa nong hehpih henla, ei zong Topa nong lamto le ka ut kong deihsak maw. Kei zong piangthak ing, kha ka pom lo hun zong om, ka pianthak khit hang. Ka pom hun zong sawtpi tak hong pha ta. Kha ka pom khit nungah zong a banbanin na na om toto lai-in, tuni-a note kong gen nop le kong hanthot nop pen, itna tawh hong beel ahih manin mun sanna ka koih ding a, tua hong koih dingte lunggulh nai kei phot ni. Itna tawh amah beel ding ci hi ei, kal khatna. Lungkham cianga bel pen dena teci kong pan mah bangin tampi tak no zong nei, nute ken zong nei ing. Tua dinmun khat. Lungkham ciang hi lo ahi tua ka gen. Lungnop ciang Kha Siangtho zong un, hopih un. Mitsi thithia in ah, Topa Kha Siangtho, koi ah om na hiam? Ci-in ah amah hopih leucin, na lungsim na piak a na hopih nak leh amah hong nai om mahmah pah lel hi guai. Amen. Khat veivei maw, kei teci hong pang leng, kipha zi sesak hong ciat kei un la, Topa in hong it cih thei napi in ka it luat, ka ngaih luat manin, Topa hong it mahte mate ci-in ah ka khitui luang ka kauh thei hi. Hong taisan ken maw Topa, ei gel kikhawlkhawl ni maw. Ei gel kilawm ta ni maw Topa Kha Siangtho aw cin, kei ka khitui luang keuhkeuh thei hi e. Tua tak ciangin amah anglum, Kawlpau a miatmauhdaw a ci uh, Mangpau in a inna court, ama khephung a kitung hi ta hi. Itna tawh amah zong leng maw, Kha Siangtho tawh kikhawl leng maw kua hi, nopcih taka nuam hi. I khitui a luan le zong a lungdam lua khitui luang hi ta. Nina kong cih mah bangin hong it lam theih napi ing, nong it hia Topa cin ken lawmta banga hopih inah phinphin thei lai hi ngei. Hong it takpi mah na hiam Kha Siangtho aw cin. Tua ka cih kawmkawma hong it luat lam thei ka hih mana ka khitui bang luang thei hi. Topa Kha Siangtho hopih ciat dih ni. Kisin un Topa nah hong lak ding. Na lungkham ciang bek un Topa zong kei unla, na lungdam uh le na lungnop laitakun Kha Siangtho zon cihtakin zong leucin, hopih leucin, amah nuam mahmah hi. Tua pen dena kong gen bangin Abraham i thusimna hi mawk hi. Tua Abraham in pen mawk uh hi. Pasian zon cihtaka zong inah lawmta banga kikhawl. Pasian lawmpa a kicih ngeungauna Lai Siangtho sungah mi minthang mi siangtho tampi tak om napi Abraham inah Pasian lawmpa cih thulu ngah a, David inah Pasian lungtang a tuakpa cih thulu title ngah se. Tua Pasian lawmpa cih a ngah theih nadingin aman Pasian zon cihtakin zongin, amah zong lehang maw, i zon kal ding ngakla Kha Siangtho pen hong kitahtah hi ei guai. Hong kinelnel zaw hi ve aw. En i zon loh mana amah mundanga kihemkhia zel hi. Kha Siangtho pen thu um mi khempeuh tawh naitaka amah kikhawl nuam inah hong zongzongin en taisan vauvau hi ve. Ciamnuihna le cihtaka ka gen, nunglama zong ka gen ngei khat. Vangteh a Siapi Theu Za Kap, Myone Pingia Yi Mua sep lai Tonzang ah ka om khop lai. Nipi ni sun kikhop khitte a nupa vuang bang inah niangphan peuh hawm khawm. Kimaingap mahmah, kimel theih mah. Hia ciamnuih ka gen uh leh a zi Nu Vung inah, i pasalte hawng pen a tangval lai vua ei a zi ding i hih nginge lam sei loin ei inn kheng peuh ah tai valval se uh hi ve aw, a ci. Ei inn a kidawh kei a leh Kha Siangtho in i inn khengin hong taisan valval hi. Kha Siangtho aw, ka inn khengin tai ken, kei hi a om ing ci-in ah sam leng maw guai hong lut hi ei. Tua hi ve, la phuak siamten Kha Siangtho i sawlna tawh Topa phatna la a phuah uh i sak zel la lui. Topa tawh tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai. Ahi na, ho a tonkhop zong nuam ve aw. Ai ang khat ven zong Hilton a gen ingin, tonkhop ci hang na kilimkholh ngel kei uh leh Kawlpi saihka tuang tonkhawm tawh kibang hi, a ci. Kawlpi saihka tuan thei tek hi lo viang. A ton hi bilbel Kawlpi saihka tuan pen. Topa tawh tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai. A tonkhop zong nuam, a hiang holim ngiatin lawmta bangin Kha Siangtho aw ci-a kiholim pen na nop mahmah in, tua hi mi tampi takte vanah hong lensanna uh. Tun la Pasian mizat gentehna in Joel Osteen te ahi zongin, Joyce Meyer te ahi zongin, Benny Hinn te ahi zongin, Africa Bonnke te ahi zongin, i lawmte sangpi takah a na lenna uh maw, Kha Siangtho tawh na tonkhop man uh hi. Zungki cu zong Kawlte pau le Selah ta ve. Kha 10 a kipai numei sungah piang hi lo ding. Tua hi lo maw, Jakob Lai Siangtho sungin ah eite hong hanthotna lamah hong to vanvan pen Elijah kici zong eite mah bangin mihing hi lo ding, a upna hangin ah Pasian tua bangin na lamdang lak hi a cih maw. Full Gospel pawlpi min tawh hi taleh, mimal min hi taleh, innkuan min hi taleh, Topa vangliatna a lamdang i muh nop a leh Kha Siangtho sam unla, Kha Siangtho tawh kikhawl unla, Kha Siangtho vangliatna tawh kituam in ah, Kha Siangtho tawh tam veipi sawt veipi kikhawl leng, tua tak ciangin Mangte pau le supernatural, taman a sen ahi lo ah Topa in hong lengsak ta ding hi. Amen. Aw, tuni a hong kikhawm sanggamte, Topa in ah sianu siapate bek hi lo, Kha Siangtho tawh tonkhawm dingin mimal kim hong deih hi. Topa in hong tonkhawmsak ta hen. Kha Siangtho vangliatna mi tamante tungah a leng dingin Topa in ah siate bek deih lo, ei thu um mi khempeuh hong deih hi. Sawltak Lai Siangtho sungah early church i cih pawlpi piancil a tapidawte pen a thu umte, a siate, a sawltakte bek hi lo, a thu um khempeuh phial pen Kha Siangtho tawh kidim in, tua mana Pasian gam thakhat thu a zawmah gambup ah kizel zai kei in, tawmah bang India dongah hong pai zen ahi ve. Bartholomew zong Bombay kiimah pai hi ci-in tangthu in gen hi. Thomas pen Madras ah pawlpi sagih phut hi ci-in tangthu in gen hi. Africa, Ethiopia gamah Philip te khawng pai-in Kha Siangtho in lengsak cil zen hi ei guai, Lai Siangtho sungah maw. Tua Ethiopia pa in ah Lai Siangtho Isaiah a simsim kim lai pen a sakol tungah thakhat thu a Philip va tung ci mawk ahi ve Lai Siangtho in. Leng thei uh hi mawk ahi ve Lai Siangtho in. Philip te khawng sawltak hi lo ahi, thu um nang le kei a bang lel ahi aw. Sawltakte bek hi lo, thu um khempeuh, Sawltak Lai Siangtho sunga thu um khempeuh, pawlpi piancil thu um khempeuh Kha Siangtho tawh kidim, amau Kha Siangtho tawh kiho thei, vanlai zawl a leng ta uh hi ei, tua mana Pasian gam a zai hi ei. Full Gospel Topa'n thupha hong pia ta hen. Mikim tua bangin vangliatna tawh kidim dingin Topa'n thupha hong pia hen. Ei Zomite i kha dinmun niam ka sak mahmah lai pen, a tapidaw a piangthak ei tek mah, ka Teizang, ka Saizang, ka khuapih, ka beh cih pen ultungsak luilui peuhmah ngei. Ei gamdang tungte diakdiakin Kha Siangtho hong kum tak ciangin Sawltak Lai Siangtho sungah Pentecost ni Kha Siangtho a kum ni-in Greek mi la om ei, Judah mi la om ei, namcin 20 val kikaikhawm pen tua a nam neuneu teng uh kitamkhamin Kha Siangtho tawh kidimin ah, a Saizang awkaih, a Teizang awkaihte, a vangte, a dimte gen loh, a Greek pau, a Judah pau nangawn mangin Kha Siangtho hangin kamtuam pau in pau uh, amau pau tekin a tel uh hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim leng Jesu tungnungsak ding hanga tua neu nonote ngaihsut man hun ding zong om lo ding. Rom a lian 12 a neu 2-na ah, na lungsim uh kithaksuahsak un, Topa'n ci mawk hi. Pasian zat le Pasian thupha na ngah nop leh lei pai kenla van pai in. Amen. Na lei pai a leh Zampi ka hihna, ka Saizang pa ve bang e, a lei tai lo dingin Topa'n hong kem ta hen. Van tai zaw dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I Zomi hihna, i beiphung, i nam i phungte, i khuaituite mangngilh ding a ci hi keng maw. Kha Siangtho sang tua peuh ultungsak thei zaw hi ve hang aw. A diakdiak gamdang i tunte phadiak mawk a, na khuamin teng hong ban lawh leng la pawlkhat heh ven uh cin. A khua zui khawng a hi lunglung. Kha Siangtho zui in hi lunglung zaw ni. A beh zui khawng a kibel pawl tuam bawl. Kha Siangtho zui in kibel pawl ni. Amen. Tua hi leh maw guai, vangliatna tawh kidim dingin Mangte lak nangawn a Topa'n hong zang ding hi mawk hi. Tua Kha Siangtho tawh kidim a kha i zatte maw, leitung a dingin zong hamsia cih om kei. Sia David Lai in ah nungdiak in ah Zangkong Full Gospel ah hun zangin YouTube pan a ken, Pasian nasem, Pasian mizat cihte pen mite nuai-ah a om ding Topan deih lo hi. Tua ka puansilhte pen senbawlsak kei un ci giap hi ei lawmpan. Na up kei uh leh YouTube ah na ngai vo, Zangkong Full Gospel ah maw. Hih lam senbawl hi leh phat om lai, Kawlgam ah bel senbawl hi cih tak ciang a kiatna khat a na hi maw. Lailoten a sakol tal tawh ciau gal pai hi na. Tui ciau ah tui ngap phei ngam lo vai tak ciang a, talsan ngap phei ve, na khe senbawl sa maw. Sia David Lai in ah, ka cihnopna hih a no nai ngana England, America khawngah senbawlte pen hoih thei peuhmah maw. Ang Kawlgam ah senbawl i cih leh pen auhtan sai genna hi. Tua ahih manin aman a mun a gam zui-a thu gen, hih ka puansilhte senbawlsak kei un ci giap. Topa sathau nilh a ngahte, kha tawh kidimte, kha thupha, kha tawh khauhtaka paite pen a leitung nuntakna uh zong niam het lo hi a ci nuam hi ngei. Aina, Kawlgam senbawl silh khol lo mah ding uh hi ei Topa, Topa zat vanglakte maw. Topan lamto lel mawk hi ei kua. Kha Siangtho tawh kidim semsem leng leitung thuphate zong nget loh sa hong pia lel hi ve aw. Hih Hilton a tu tungin ah i ni masa ni-in gen ing in ah, siamah niangte pawl om in, no zong tampi tak om nu cin. Myanmar dawhan sa le hang, inna khawt tung leng, Topa khephung tung le hang, leitung nate, tate gamdang pai nading, tan sawm on nading cih khong zong i nget hong thadah hi. Pasian kiphat phat, kiphat phat in ah, khatvei le i khitui luang, khatvei le i nuihza, i lungdam lua. Pasian kiphat phat, kiphat phat in, i deih, leitung i deihna teng, i leitung deihnate bei hi. Myanmar dawhan sa leng maw. A bei zenzen ang Pasian in hong pia lo hi lo. Nidanga kunsuk pana Topa Pasian aw, sum tua zah le naupangte a ding i cih pah daudau teng khempeuh pen deih nawn lo napi hang Myanmar dawhan sate deih loh le nget loh san Topa in hong pia hi. Amen. Tua hi ei guai, Topa sungah kha thusim i cih maw. Topa sungah tawng lut ta peuh ve vua guai. Lungkham ciang bekin Topa zong kei un. Lungnop laitakin Topa zong zawkan lai un. Na lungmuan laitakun Topa zong zawkan lai un. Hun hong la lel un. Na lupna khan vo maw, mun khat ah maw, lut hong la un. Topa sungah mimal in, siamah nu le siamungte bek ding hi zenzen lo. I vekpi in Topa sungah tawng lutin Kha Siangtho tawh kidim leucin, dede ci a, didi ci a, ka naupangte Malaysia om lai teng pai theih nading cih khawng kunsuk pheta na sam teng khempeuh uh pen Topa sungah i lut takteh gen kul nawn lo. I lungnak dam lua. Amah kiphatphat, kiphatphatin amah phatphat leng, Esther kumpinu in ah kumpipa Ahasuerus i mai a muh luat tak ciangah bang kong hihsak ding utna a lehcih bilbel tawh kibang ahi ve. Kumpite kumpipa mai mu lo le hangin maw, bang a na kisap ci-in Topa in hong lehdot hi. Dawng thei ta kei leng i sap zong Topa in thei in ah, aman tua nidanga i samsamte hong pia lel hi ei kua. Topa in hong telsiamsak le ut ngeungau ing. Full Gospel in ah nong sap uh ka lungdam. Hun nong piak uh Topa min tawh ka lungdam. Kha Siangtho tungah zong ka lungdam. Deihsakna takpi tawh kong gen thu in, na lungkham ciang bekin Topa beel kenla, lungdam laitak, lungnop laitakin zong Kha Siangtho zon citakin na zong in. Tua tak ciangin tua ama khephung na tun ciangin itna tawh amah a beel na hih manin, amah in itna tawh kei hong beel ahih manin mun sanna ah ka lamto ding a, nuntak sau tawh ka lungkimsak ding hi. Amen. Tua thuthuk, Late 91, tang 14, tang 15, Topa in ah itna tawh a beelte, lungkhamna tawh a beel teng pen hong hon hi. Ama hoihna kilat nadingin, ama minthanna kilat nadingin lungkhamna tawh a beelte zong hong paampaih peuhmah lo hi, hong nial lo hi. Aman hong letkhan lua hi, hong angpom hi. Tua ciangin nang teci pangin a biakinn ah, ahih kei leh mun dangah hum sela, Topa a minthang hi, Topa a lungdam hi, pha hi. Tua sang kal khat a thuk zaw, a sau zaw deuhin kalsuan lai ni a, kalsuan nai lote Topa zon cihtakin zong hithiat ni. Hun zong pia ni. Kha Siangtho i cih pen singkhuah suangtum bang hi lo hi. Bihzu sabuai bang hi lo hi. A kihopih thei hi. A kilawmbawl thei hi. Kha Siangtho tawh kidim vanglakte maw, Smith Swingle thu kam khat hong gen ning. Hong ti khan pun, hun sau lua na sak aw le maw. Zingsang khat Smith Swingle in a breakfast ne dinga a zi in coffee tawh, aktui kan tawh, a tuamtuam bacon khawng tawh luisak. Hehpihna a phat leh Kha Siangtho tawh thakhat a kizom vat kha mawk in, kihopihpih, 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 kihopihpih in ah ni nih kiho suak set tai a. Ni nih khit tak cianga a lung uh kim tuak ahih tak cianga a kihona uh tawlnga in, Smith Swingle in a zi kiangah, "Lawm, ka niangtui e, ka coffee e," ci. A laisai, "Ken seng khin, a thak hong bawl ning e, na lungham." "Bang dia na seng na hia?" ci. "Te, zan hal peka hi ven, ni nih phata hi ven." "Ai maw, den deuh hi lo va hia?" Ama ngaihsutna minute 2 khawng sa. A kha pen Topa tawh nuamsa lua. Ni nih vilvel pen aman minute 2 khawng sa in, a zi in, "Ni nih phata hi lawm, ka lak sawt peuhmah ei, tun a thak hong bawl ning ei," coffee bawlsak, aktui kansak. Kha Siangtho tawh a kidimte, Topa tawh a kalsuan khawmte nuamsa mahmah uh hi. Hih pa bang maw guai, khawl ning ka ciang gengen nuam lai khai ngei. Ka thangah luat dan. Ni khat hotel ah, sorry, hih pa ahih kei leh bawn kei cin, a mi ka mix khak leh Topa'n hong maisak hen la. Hotel ah giak in ah, zan thapai a a lupna pen hih ciah kiloklok, ihmu thei lo. Meivak in ah a et leh Satan dawimangpa pen a khekhuan lam kiu ah na tu thelthal ci. Tua tak ciang aman en in ah, "Nu zen mahmah, en midang sa a, devil nang hi mawk maw?" ci-in a mei sumit in ihmutsan. Min nak lau lo hi ven. Ei pawl hi leng ka dek mul tho ci-a, kong zong hong man lo a tuan kham lai ding. Bung le bengsa in ah i ngaltak i tah kei tak mah le maw. Tua devil, tua Satan pen hih pan a thusim het lo takteh lel kisa in pusuak ci. Lawm in ah meivak in kuai peuhmah ci-in a et leh, dawimangpa na tu thelthal in, "A zen mahmah, en midang sa a," ci-in ah, awlmawh lo lo peuhmah le laitak cianga a mei sumit in ihmu in naksiatsan lel. Tua tak cianga Satan pen lel kisa in pusuak. Hawlkhiat ngakngak zong kul lo, thusim kei leng amah gual lellel hi. Na piahtana khawng uh zong dawimangpa hong puak hi in, na lim gen ngaungau uh leh lawm in tha ngah lua. Khang semsem. Piahtana gengen lo dingin piahtana a om leh Pasian phatphat leng, i phat peuhpeuh in thu nei lel ve aw guai. A mi hong gen se dah ning in, a khua zong gen dah ning in. 96 kum ka khualzin Kawlgam a khuapi khat ah, tapidaw khat ahih tak ciangin ah ka lawm mahmah lai hi a, ci-in ah, pawlpi mi zong hi a, ci-in. A hawh dingah thungetsak dingah ka pai leh, "Tua uh sia," ci-in, tutphang pen. "Tui na duh hia sia?" ci-in. "Aw, dangtak mah ve dawn." Tuate a naupangte khia, "Siapa, niangtui na bawl vo," ci-in hong bawl. Tua khit takteh amau unau bekbek kiho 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 in ah, a naupa tawh sumbawl vai bekbek kikum in, nai lang sitset ka ngak a, kei hong kihopih loh teh kei ciah in ah tu dong hawh nawn lo hi ngei ua. Hong kivualkham lohnate a kua hawh ding? Uipi sang sia nek tawm zong la hi lo vang a. Bang hong hihna hiam sia, hong ci leh thu hong ngetsak nuam hi ing a ci ding kai ve ken. Thu ka nget khit teh ken ciahsan ding maw? Kei zong a kamtam a tutu nuam hi khol lo, thu a ngetsak nuam. Hong thudon lo, amau a unau uh a kihoho in nai lang sitset ka nai en. Kei lam hong kihei loh takteh kei ciah. Kha Siangtho i thudon leng maw, aman Topa kiangah hong kohsak nuam hi. Kha Siangtho i thudon kei leh nuak thei hi ei. Kha sia baih mahmah hi ei. Kha Siangtho in tun i mimal kim in ah ama kammal tungtawnin a kilawmta dingin sweet fellowship Mangpau in a nei dingin Topa in hong zol hi ei guai. Hong sam hi ei. Thudon loin om kha kei ni aw. Kha Siangtho pen i mit a i muh loh bek hi in, i kha in kihopih thei hi ei, kikhawl thei hi hang ei. Sam un Topa sungah. Tua panin na kha uh Kha Siangtho tawh kalsuan tak ciangin van laizawl ah Topa in hong lamto ding a, na kha hong sangpai tak ciangin nidang a na lunggulhgulh na taksa thupha, lei thupha na deih teng Topa in a nget lohsa in hong pia tektek ding hi. Sia David lai cih mah bangin kiselhna hi kei. Ka maizum loh nading khop Topa in nik le puan hong pia ken a ci lel pah hi sinsin. Topa sungah kalsuan leng aman na hoih khat beek sit lo ci hi lo maw, Late sungah. Topa a lungkimsakte na hoih khat beek a sit kei hi. Halleluiah. Bang hang na hoih hong sit ding, amah lungkimsak photphot leng. I mimal in, i innkuan in, tua teng hong cidam in ah Topa tawh hong tonkhawm leh gen kul nawn kei, pawlpi a khan kei tak mah le maw. Vamim tang bek zong kul lo phial in, Topa in huihpi nungsak in, Kha Siangtho huihpi nungsak in ah vamim a dimin hong puak ding a, i biakinn pen thungetna inn ci ni in, neu lawta in, inn tual ah gualzaw khat lam ni cih hun Topa in hong tungsak ding. Sunday school class in i zang hiam? Thungen nuam teng i thungetna khan in i zang hiam? Tu laitakin dim pha lo hi napi hang a sawt loin Topa in a lung a kimna ka leh neu lua hong sasak ding hi. I Topa lungkimsak dih ni. I Topa mai-et lel ni guai. Ken thusim dang bangmah nei keng, Topa mai-et in Topa biabia lel. Tua hi kei hih tan ka tunna. Tun kei sang ing ci lo, kei kah, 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 kah nuam lai hi ngei guai. A sanna lam ka kahto hi. Vangliatna tang ka mu nuam hi. I labu sungah i cih bang. Kei kah, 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 kah nuam lai hi ngei, Topa in hong hehpih hen la. Topa in hong lam toto. Tua hileh ama gam zai ding, a minthang ding hi. Topa in a kha thuthukte hong hilh hen la, amah tawh tonkhawm dingin mikim thupha hong pia ta hen.